Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nah, kula-kula berataan, batamuan pulang kita di program Habar Banua TVRI Kalimantan Selatan. Nah, kula-kula lah, hari ini kita lawan dua galuh. Wah, di sini ada Lydia lawan Azizah jua mengawani bubuhan pian sabarataan. Nang kaya biasa lah, satiap minggu kaya ini kami handak mahabarakan habar-habar nang terjadi samingguan ini di banua Kalimantan Selatan lo, Lydia lah. Bujur banar. Nah, sebelum itu jua, kaya yang sama nih lah, kaya episode-episode yang lalu, kita kena menghadirakan narasumber. Nah, hari ini kita bapandiran tentang apa nih? Tentang permainan tradisional, Lydia. Nah, kita bapandiran masalah permainan tradisional. Nah, kula-kula mungkin yang sudah ganal atau yang masih halus, ada yang masih ingat lah apa garang permainan tradisional yang ada di tanah banua kita nih. Nah, kalau ulun bahari yang ulun paling ketuju, nah, mun Lydia itu badakuan. Badakuan lah. Amun ulun mun diingat-ingat pas masih halus bahari nintu, ulun rancak main basasahan, ajak tukuk, kaleker. Mbah itu jua, nah, ulun sawat jua suah mainakan balogo. Ah, rami. Nah, itu balogo yang memang identik banar lah lawan Kalimantan Selatan. Bujur. Nah, jadi kena kula-kula lah kita membahas tentang itu, kita hadirakan. Kita ulik kaya itulah. Bujur banar. Lawan narasumber kita nang spesial hari ini mengawani kita sabarataan gasan berbagi ilmu hanyar lawan kita lah, Lydia lah. Gitu, kita bernostalgia. Tapi kula-kula lah, sebelum itu intinya buhan pian tunggui dulu lah di TV, kita mahabarakan dulu habar-habar nang terjadi semingguan ini di banua kita Kalimantan Selatan. Nah, ayu ja bubuhan pian jangan kemana-mana, tetap mengawani kami di program Habar Banua TVRI Kalimantan Selatan. Jangan supan bebahasa Banjar. Nah, kula-kula Habar Banua masih dikawani wan ulun Azizah wan jua Lydia lah mengawani bubuhan pian di Ahad kamarian ini. Mudahan habar bubuhan pian sehat tarus supaya kawa mengawani kami tiap minggunya, Lydia lah. Nah, wan jua bubuhan pian menyaksiakan kami ini sambil santai, mawarung, makan wadai, minum kopi, sore-sore nyaman banar lo. Atau ada jua nang sambil menonton anu, menonton TV sambil bermain keleker. Nah, mungkin bujuran diambil nih permainan tradisionalnya. Iya, bujur, supaya bernostalgia. Nah, tapi kula-kula lah, sebelum itu kita langsung mahabarakan dulu lah habar nang penambayan. Sudah penasaran jua ulun apa gerang. Jadi habar nang penambayan ini kita bakakunjangan. Siapa gerang yang kada ketuju bakunjang? Kada ada apa nang kada ketuju bakunjangan lah. Nah, jadi di sini ada habarnya Wakil Presiden Gibran nih. Nah, inya bakunjang ka Pasar Tabalong, han. Tuh ada habarnya semalam. Atau mungkin kula-kula warga Tabalong atau yang luar Tabalong pas batapatan lawan sidin kah, kena pas sidin lagi bakunjang. Nah, hai coba ai kena komen-komen dikisahi. Nah, nang kaya apa raminya pasar. Habis tuh sidin tuh sidak jua lah melihat harga di pasar tuh lah berapa, nang kaya apa. Oh, langsung turun ke lapangan kaya itu, Lydia lah, menceki harga lah. Bujur banar, sampai ke Tabalong. Nah, kaya apa habarnya lah kula-kula berataan, gasan pian berataan. Kadatangan Wakil Presiden RI, Gibran Rakabuming Raka, di Kabupaten Tabalong ini disambut langsung Bupati Tabalong Haji Muhammad Nor Rifani bersama seberataan jajaran. Dalam kunjangan ngini, Wakil Presiden RI Gibran Rakabuming Raka mendatangi pasar rakyat di Kabupaten Tabalong. Wakil Presiden RI Gibran Rakabuming Raka berkesempatan melihat langsung kondisi jual tukar wan marawa bubuhan padagang wan masyarakat di pasar rakyat di Kabupaten Tabalong. Berbagai harapan panjual wan masyarakat disampaiakan kalawan Wapres RI Gibran supaya Kabupaten Tabalong sasain maju. Kadatangan Wakil Presiden RI Gibran di Kabupaten Tabalong ini menjadi rangkaian kunjangannya ka Dusun Kate di daerah Kalimantan Timur nang baparakan wan Kabupaten Tabalong, Kalimantan Selatan. Nah, kula-kula berataan, tadi kita sudah maitihi habar nang penambayan soal Wakil Presiden Gibran nang bakakunjangan ke Pasar Tabalong. Pasar Tabalong. Tadi sudah diitihi, pinanya dasar rami banar lah, disambut antusias ya lawan bubuhan padagang wan masyarakat di situ jua. Nah, anu habarnya tuh jua banyak jua dari pedagang-pedagang ini bahadu kaya itu tuh, nah, kaya apa keluh kesahnya, kebaikannya dan harapannya dari hasil sidin bakunjang melihati langsung ke lapangan ini bisa menjadi apa namanya, kebijakan yang pas gasan masyarakat, bahasanya memakmurakan masyarakat Indonesia hitungannya lah. Bujur banar. Semoga jua hitungannya kaya kita nih terdampak jua dari kebijakan sidin, alhamdulillah banar. Semoga, apa namanya, yang kaya tadi tuh pang, semoga kebijakan-kebijakan yang terus dibuat ini gasan rakyat yang terbaik tuh jua. Bujur, kawa mensejahterakan sabarataan. Bujur banar. Pelaku ekonomi kreatif jua, Lydia lah. Nah, itu pang salah satunya supaya tahu tuh ya bakunjangan melihat di langsung, oh kaya ini berarti, apa namanya, aspirasi masyarakat kaya itu harapannya. Banar. Nah, kula-kula Habar Banua, kita baalih pulang ke habar nang kadua gasan bubuhan pian lah. Ini mengenai perkembangan pendidikan di banua kita, Lydia. Kaya apa tuh? Jadi ujarnya lah, ini ada Bupati Hulu Sungai Tengah Syamsur Rizal itu meluncurakan inovasi muatan lokal. Jadi di kurikulum hanyar ini diadakan kurikulum adab wan sopan santun, Lydia ai. Penting banar itu. Inggih, nang mana ini bujur, dasar bujur penting banar kaya itu nah, kurikulum adab sopan santun. Bujur banar. Inggih, lawan Bupati ini jua salajur manyarahakan sacara simbolis 32 buting kandaraan dinas gasan bubuhan pangawas sekolah. Nah, ini jua supaya bujur-bujur nyaman lah pangawasnya jua malajari anak muridnya di sakulah, guru, orang tua kita di sakulah kaya itu nah dinyamani jua, mbah itu jua kurikulumnya jua semakin diberdayakan lagi. Inggih, karena semakin ke sini ini hitungannya kita tuh kada harus pintar secara formal aja, tetap adab itu nomor satu. Bujur, adab tetap nomor satu, bujur banar. Dan baadab, baadat. Nah, ini pang, nah sudah kita itihi gin dulu habarnya kaya apa gerang kurikulum nang hanyar ini dari Kabupaten Hulu Sungai Tengah. Ini habarnya gasan bubuhan pian sabarataan. Kurikulum adab wan sopan santun tuntung disusun. Bupati Hulu Sungai Tengah Syamsul Rizal meluncurakan inovasi muatan lokal kurikulum adab wan sopan santun matan Dinas Pandidikan. Inovasi ngini diluncurakan taimbai upacara panyarahan sapida mutur dinas kalawan bubuhan pangawas sakulah. Bupati Syamsul Rizal manyampaiakan, inovasi muatan lokal kurikulum adab wan sopan santun lawan jua panyarahan sapida mutur dinas kalawan pangawas sakulah marupakan bantuk kapadulian pamarintah dairah di siktur pandidikan. Sidin manyampaiakan kurikulum adab wan sopan santun batujuan supaya kakanakan di bumi Murakata kada hanya pintar sacara ilmu, tagal jua baakhlak. Kurikulum adab wan sopan santun pacang mambarlakuakan gasan pasarta didik nang di bangku SD wan SMP sa-Hulu Sungai Tengah. Salain ngitu, kandaraan dinas nang disarahakan gasan pangawas sakulah bajumlah 32 buting. Ahmad Rizky, kontributor TVRI Kalimantan Selatan. Nah, kula-kula sudah kita itihi lah habarnya itu mengenai inovasi dari Kabupaten Hulu Sungai Tengah, Lydia lah, mengenai kurikulum hanyar yaitu adab sopan dan santun. Mudahan ini kawa menjadi acuan jua ke depannya supaya kita lebih mengutamakan adab jua, Lydia lah. Apalagi di banua kita nang religius ngini nah. Penting banar kita menjaga nang mana ini sudah menjadi turun temurun kebiasaan kita jua. Inggih, bujur banar. Jadi hitungannya supaya orangnya pintar, baadab dan baadat jua han. Luar biasa banar munnya ada urang nang kaya itu. Inggih. Wan jua ujarnya kurikulum ngini diberlakuakan gasan peserta didik nang ada di bangku SD wan SMP sa-Hulu Sungai Tengah sudah, Lydia ai. Alhamdulillah. Mudahan lancar tarus dan kurikulumnya ke depannya bisa direalisasikan dengan baik kaya itu lah, Lydia lah. Semakin bagus dan menjadi contoh jua gasan daerah-daerah lain. Nah, kita balik pulang ke habar yang selanjutnya, Lydia. Nah, jadi di sini habar nang selanjutnya masih seputar dunia perlombaan. Oh, perlombaan. Nah, jadi di sini habarnya ini ada pelepasan kafilah MTQ-nya. Nah, di sini dari Kabupaten Tanah Bumbu ini langsung nih dihantarakan oleh Bupati Andi Rudi Latif. Nah, jadi melapas kafilah Kabupaten Tanah Bumbu nang batarung di Musabaqah Tilawatil Quran Nasional han kula ai. Nah, habis itu MTQN ke-36 tingkat Provinsi Kalimantan Selatan ini palapasan tuh balangsung di Pandopo Kantor Bupati Minggu kamarian. Nah, di sini hitungannya memang peran dari kepala daerah itu langsung maantar anak-anaknya gasan balomba han. Senang banar mun dapat perhatian gitu. Apalagi makin semangat kaya itulah, apalagi perwakilan dari kabupatennya jua, Tanah Bumbu lah, Lydia lah. Bupati langsung nang malapas han. Nah, kaya apa gerang habarnya, Lydia? Kita itihi kah? Ini habar gasan bubuhan pian sabarataan. Sebanyak 100 pasarta MTQ dilapas dalam rombongan kafilah Tanah Bumbu, nang tadiri matan pasarta wan dewan hakim, pelatih, ofisial wan pandamping. Bupati mambari apresiasi kalawan LPTQ Kabupaten Tanah Bumbu atas paran pantingnya dalam mamparsiapakan kafilah malalui pamusatan latihan intensif atawa Training Center MTQ. Dalam momentum ngitu, Bupati manyampaiakan pasan nang bamakna kalawan bubuhan pasarta, yaitu manjaga kasihatan dengan mamparhatiakan wadah istirahat wan asupan makanan, sarta mambangun komunikasi nang baik dalam manyalasaiakan satiap parmasalahan nang cagar ada salawas maumpati MTQ. Sidin maharapakan nang dibawakan matan tilawah Al-Quran kada hanya sabatas parlumbaan, malainakan harus tercermin dalam sikap wan tindakan sahari-hari. Sidin baharap kafilah Tanah Bumbu kawa manunjukakan dedikasi wan rasa tanggung jawab dalam mancapai hasil nang tarbaik. Samantara PJ Sekda Tanah Bumbu nang jua Katua Umum LPTQ, Yulian Herawati, umpat mambari arahan kalawan sabarataan pasarta tarkait kasiapan akhir wan pantingnya disiplin sarta kerjasama bubuhan tim. MTQ Nasional ka-36 tingkat Provinsi Kalimantan Selatan dilaksanakan di Kabupaten Banjar matan tanggal 19 sampai 27 Juni 2025. Hakim, TVRI Kalimantan Selatan. Satu, dua, tiga. Nah, kula-kula berataan, tadi kita sudah meitihi kaya apa habarnya yang dilapas langsung lah oleh Bupati Tanah Bumbu untuk kafilah dari Kabupaten Tanah Bumbu. Nah, harapannya membawakan habar nang baik, membawa juara. Mudahan hasilnya baik jua, Lydia. Banar. Proses semuanya dimudahakan wan dilancarakan. Nah, habis itu lah kula-kula berataan nih, ada nang handak lalu. Apa yang handak lalu? Nah, imbah ini kita handak mahabarakan habarnya mengenai donor darah, Lydia ai. Tapi buhan pian jangan kemana-mana dulu, tetap mengawani kami berdua di program Habar Banua TVRI Kalimantan Selatan. Jangan supan bebahasa Banjar. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam sehat untuk seluruh masyarakat Banua. Imunisasi adalah investasi terbaik untuk kesehatan anak-anak kita. Dengan imunisasi rutin, kita melindungi mereka dari penyakit dan menjaga tumbuh kembang secara optimal. Jangan ragu, jangan tunda, ayo bawa anak kita ke posyandu, puskesmas, atau fasilitas kesehatan terdekat untuk melengkapi imunisasinya. Mari kita sukseskan imunisasi rutin. Ayo lengkapi imunisasi, generasi Banua sehat menuju Indonesia emas. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nah, kula-kula berataan, tadi kita sudah menghabarakan beberapa habar nang alhamdulillah bagus-bagus lah. Inggih, himung kita di Ahad kamarian ini, Lydia lah. Nah, bubuhan pian jua jangan kemana-mana, tetap mengawani kami terus karena masih ada lagi nih habar-habarnya gasan bubuhan pian wan jua kaina satumat lagi kita kedatangan narasumber, Lydia lah. Nah, langsung aja ini habarnya mengenai Hari Donor Darah Sadunia, Lydia ai. Memperingati hari ngini lah, Palang Merah Indonesia di Kabupaten Tapin itu menggawi aksi donor darah dengan menyasar bubuhan nang anum karena ujarnya salawas ngini nang badonor darah ini kebanyakan nang tuha. Jadi ini sasaran meambili nang anum pulang Nang anum supaya badonor darah. Inggih, donor darah yang hitungannya nang anum ini lakas recovery-nya, lakas ampihnya gitu kalau lah. Bujur. Apalagi kan mun bedonor darah ini kan kita sehat jua loh, Lydia. Bujur. Mengeluarkan darah-darah kotor kita wan jua bermanfaat gasan orang nang membutuhkannya. Amal jariah tuh tadi. Inggih. Nah, habarnya kita itihi dulu habar nang sauting ini gasan bubuhan pian. Biasanya donor darah ngini diulah di kawasan Rantau Baru atawa di parusahaan nang ada di Tapin. Tagal nang ini, Hari Donor Darah Sadunia tahun 2025, PMI Tapin manggawi donor darah di kafe Kabupaten Tapin. Dipilihnya kafe gasan wadah donor darah batujuan manyasar pangunjung kafe nang kabanyakan generasi anum. Marga salawas ngini nang mandonorakan darah kabanyakan bubuhan nang tuha, wan sangat jarang ada bubuhan nang anum nang hakun mandonorakan darahnya. Katua PMI Tapin, Dedi Arif Budiman mangatakan, pihak PMI kada manargetakan kantong darah, tagal handak mambawai nang muda supaya katuju mandonorakan darah. Gasan kaparluan kantong darah, biasanya di Kabupaten Tapin sampai 20 kantong darah satiap harinya. Nggih, kita pindah kendaraan aja tadi teh. Nah, kula-kula sudah kita itihi habarnya lah mengenai PMI nang ada di Kabupaten Tapin itu mengadakan donor darah di kafe di situ, Lydia ai. Dengan sasaran nang urang anum-anum tadi. Anum-anum bujur, karena ujarnya di Kabupaten Tapin ini sehari-harinya itu dibutuhakan sampai 20 kantong darah gasan masyarakat di sana, inggih. Jadi mungkin memang diparluakan banar dan pas banar ini memperingati Hari Donor Darah Sedunia. Oh, inggih. Inggih. Jadi kadada ruginya jua mun kita badonor darah, Lydia lah. Tapi amunnya harus mencek kesehatan diri jua pang. Amunnya ibaratkan tensi nang rendah, baingat ai kaya itu nah, jangan sampai kita handak menyelamatakan urang, sekalinya kitanya kada selamat. Nah, intinya bijak-bijak lah kula lah, mun handak apa-apa tuh beperiksa am dulu bagus kadanya. Tapi emang direkomendasiakan donor darah nih bagus gasan kita, gasan kesehatan. Kesehatan. Inggih. Atau urang nang kada mau lamak kaya itu lah, batahun-tahun sudah makannya banyak tapi kada mau balamak. Nah, mungkin salah satu jalannya disuruh bedonor darah. Nah, bisa jua. Biasanya mun urang habis bedonor darah tuh ya lah langsung bisa, bukan balamak pang bahasanya, tapi kayak beganal. Inggih, baisi, baisi kayak itu lah, nah, kayak itu. Nah, mungkin habis ini bubuhan pian habis menonton Habar Banua, sadang ai sudah bapariksa kesehatan lah. Inggih. Gasan kebaikan diri kita jua masing-masing. Bujur banar. Nah, jadi kula-kula lah, tadi kita mahabarakan habar-habar, sudah beberapa habar. Ini masih ada habar lagi. Nah, apa dia habar nang selanjutnya? Nah, jadi habarnya kita nih habis dari musim haji, lalu urang-urangnya Bujur. Ulun rancak banar melihat di barita jua. Inggih, habis musim haji, jadi urang-urang habis betulakan haji. Nah, ini mulai dah urangnya berdatangan, bebulikan han ke rumahnya masing-masing. Jadi habarnya ini karena sudah lawas bahasanya di nagari orang, pasti dandaman banar lawan makanan khas kampung surang. Babulik matan jauh kayak itu lah. Inggih, dandaman soto, dandaman iwak karing, dandaman makanan yang kada kawa ditamuakan di nagara orang nah. Jua nah. Jadi habarnya di sinilah Embarkasi nah memberikan, lain sarapan, kayak makanan lah gasan peserta yang hanyar bulik haji itu soto Banjar. Nah, itu tadi tujuannya gasan mengobati rasa dandaman kula-kula berataan yang tulak bahaji, beribadah haji tuh. Nah, berarti langsung disambut lawan soto makanan Banjar. Kuliner-kuliner Banjar khas banua kayak itu lah. Nggih. Mah, berarti peka banar Embarkasi ini kayak itu nah, apa, memikirakan kula-kula yang tulak bahaji itu pasti pang munnya ulun haja, jangankan nang jauh ke nagari urang, nang hitungannya di luar kota haja gin pasti dandaman banar kaytu nah lawan masakan-masakan Banjar, apalagi kayak soto Banjar tuh yang memang bujur-bujur identik banar nang kadada nang menyamainya di luar situ. Nah, bujur banar. Ulun satuju banar lawan pandiran pian. Habis ini bubuhan pian langsung aja kita lah baulahan iwak karing. Iya, baulah soto Banjar. Iya, bujur. Nah, tapi sambil makan soto Banjar, sambil itihi dulu habarnya. Bujur banar. Pas sampai di Asrama Haji Debarkasi Banjarmasin, jamaah haji matan Kalimantan Selatan disurungi pamakan khas Kalimantan, soto Banjar wan sate. Salain karindangan keluarga wan banua, kuliner khas ngini marupakan hal nang dikarindangakan ulih jamaah haji pas di Arab Saudi. Manurut salah saikung jamaah haji, Fitriansyah, mangatakan, dengan adanya sasurungan soto Banjar pas kadatangan di Debarkasi Banjarmasin, manjadi tatamba karindangan makanan khas dairah. Marga, salawas malaksanakan ibadah haji, sidin kada lagi marasai pamakan khas dairah nang kaya soto Banjar ngini. Samantara Kapala Kantor Wilayah Kamantrian Agama Provinsi Kalimantan Salatan, Muhammad Tamrin, mangataakan, sebagai tatamba karindangan, jamaah haji Debarkasi Banjarmasin satiap kadatangan pacang disuguhakan soto Banjar wan sate di asrama haji. Salain disurungi makanan, patugas jua manyiapakan palayanan kasihatan nang langkap supaya jamaah haji kawa bulik ka banua dengan kundisi sihat. Lamun jamaah garing pacang langsung diantar ka Klinik Kasihatan Debarkasi Banjarmasin. Nah, kula-kula berataan, tadi kita sudah maitihi nang kaya apa raminya kula-kula berataan yang habis bulik baibadah haji langsung dibarii santapan soto Banjar lawan embarkasi Banjarmasin. Han, peka banar hitungannya lah, maanui makanan-makanan yang maulah kaganangan. Bujur, nang malihatnya kacar, nang di situ nyaman lah, Lydia lah. Nah, habarnya jua selain memberikan makanan khas nang gasan maobati rasa dandaman lawan kerindangan lawan banua, di sini jua memberikan pelayanan kesehatan supaya itu tadi tulaknya orangnya sigar, wigas bahasanya, buliknya nggih sihat jua, sigar jua. Nah, alhamdulillah banar lah berjalan lancar. Sejauh ini kita kadada mendangar habar-habar yang negatif lah soal nang ibadah haji yang khususnya di banua kita lah. Alhamdulillah banar. Semoga yang tulak haji ini gaji hajinya mabrur, Mabrur, amin. Dan hitungannya lancar jua. Amin. Wan jua mudahan kita sabarataan kawa diundang pulang. Amin. Ka sana jua, Lydia lah. Amin ya rabbal alamin. Nah, ini sudah tapulit-pulit kita bapandir kaya ini, sakali sudah tuntung habar nang kita sampaiakan gasan bubuhan pian kula-kula ai. Imbah ini saparti nang kami janjiakan di awal, mungkin bubuhan pian sudah panasaran jua handak mandangar kaya apa gerang pemainan tradisional kaya itu, Lydia lah. Kan ini salah satu nang harus kita melestarikan jua kaya itu nah di banua Kalimantan Selatan. Nah, kula-kula lah, habis ini kita menghadirakan narasumbernya. Intinya pian jangan ke mana-mana, tetap di Habar Banua TVRI Kalimantan Selatan. Jangan supan bebahasa Banjar. Nah, kula-kula berataan, alhamdulillah lah masih di program Habar Banua TVRI Kalimantan Selatan. Dan semoga kula-kula kada tulai jua manahapi kami di program Habar Banua ini, kula-kula lah. Jadi kula-kula, nang kaya tadi kita janjiakan di awal, kita meundang dua narasumber, kita bepandiran soal permainan tradisional nang ada di banua kita Kalimantan Selatan. Kula-kula masih ingat permainan balogo, bagasing, dan yang lain-lain. Nah, di sini kita sudah ada barangnya, permainannya. Kini kita bernostalgia bersamaan lawan sambil belajaran jua kaini lawan sidin-sidin. Jadi di sini lawan ulun sudah hadir di sini ada Ibu Siti Nursiah. Selamat datang, Ibu, di program Habar Banua. Kaya apa habar pian? Uma, baik banar hari ini. Alhamdulillah baik banar. Segar banar. Biasanya sidin ini dikiau Bunda, Lydia. Oh, Bunda. Han, kula-kula lah, Bunda gelaran sidin. Ha, habis tu kula-kula lah, sidin ini adalah pendiri Yayasan Bina Banua Pendamai, han, kula-kula lah. Nah. Habis itu di sini ada jua Bapak Didampingi lah. Didampingi ada Bapak Muhammad Suryani. Han, Bapak, alhamdulillah selamat datang di Habar Banua. Kaya apa habar pian, Pak? Alhamdulillah baik, sehat. Alhamdulillah. Sigar banar pemateri kita hari ini. Wan jua sidin ini dua laki bini lah, Lydia lah. Panggiat permainan tradisional mulai bahari jua. Siapa gerang nang kada kenal kaya itulah. Sudah kada asing anggapannya tuh, banyak nang pinandu sudah lah warga-warga banua kaya ini lawan Bunda Nursiah wan jua Bapak Suryani. Intinya sidin ini adalah tokoh permainan tradisional pelestari tuh tadi, kula-kula. Bujur banar. Nah, kita langsung kali, Lydia, pinanya handak batatakunan jua, sudah panasaran banar. Kita handak babagi ilmu hari ini lah, Bunda lawan Bapak jua. Mungkin awalnya gasan kula-kula Habar Banua nih, Bunda lah, nang handak tahu apa gerang filosofi atau dibalik dari permainan-permainan tradisional yang ada di banua kita ini, Bunda. Iya. Terima kasih anak-anak ulun berataan di sini ya. Itu yang apa namanya, permainan tradisional asli banua itu ada dua yang sudah di apa, di warisan budaya tak benda Indonesia. Yang pertama itu adalah balogo. Oh, balogo ya, Bunda, balogo yang sudah diakui secara nasional. Yang kedua itu adalah gasing, gasing gapuk. Gasing gapuk. Iya, gasing gapuk ini kan di Indonesia di mana-mana ada. Selama dia keturunan, kita kan keturunan suku Melayu kuno. Jadi di mana pun, tidak di Indonesia, malah di daerah jiran juga ada. Tapi yang menjadi khas kita ini ada gasing gapuk, gasing laki, gasing bini. Oh, dibagi dua. Bagi dua, iya. Gasing laki wan gasing bini. Iya, nah, apa pembedanya tuh, Bunda? Jadi gasing laki, kenapa dipadahi itulah orang menyambatnya gasing bini, gasing laki. Supaya tahu nih kita nih couple aja orang bareng kekanakan. Oh, ini couple, bujur. Gengsi banar sudah pian lah. Iya, pasangan. Ini ada di sini, Bunda, nih gasing bini, gasing laki ada di sini lah. Iya. Ini gasing bini nah. Nah. Oh, inggih. Gasing laki nang pina gonol ini nah. Jadi gasing gapuk. Nah, ketika kami kemarin ditanya itu apa namanya, kenapa digapuk? Nah, seolah itu ada KDRT-nya. Kayak itu kan. Padahal ini ada filosofinya. Jadi gasing bini ini, inya beputar cantik, putar. Karena apa, kodrat kita kan perempuan tuh harus cantik, menarik. Nah, menarik, menarik, lalu datang nih lelakian ini melihat, oh, pina bungas bebinian yang ini nah. Aku handak lawan ikam jar. Nah, bahari tuh. Ini bungas lo becicinikan, bungas cantik gitu. Nah, lalu digapuk. Amunnya, ya, amunnya bajodoh itu inya sama-sama. Nah, tapi mun keluar kada jodoh artinya. Nah, itu ceritanya, nah itu kisahnya. Iya. Ada filosofi itu tadi. Ada filosofinya, maka digalari ini gasing laki, gasing bini. Nah, ya, gasing pengantin ya. Gasing pengantin. Di sini menggambarkan bahwa kodrat seorang perempuan tuh kita harus cantik, menarik, dan punya keterampilan bagaimana menarik perhatian seorang laki-laki karena kita dikodratkan tuh hidup berpasang-pasangan. Nah, seperti itulah anak-anakku. Ya. Ini gasing aja bisi pasangan, Lydia. Kita pang, Lydia. Nah, kula-kula berataan, tadi kita sudah batatakunan lawan ibu kita, bunda. Ha, ibu tarus bunda, kula-kula. Sidin di sini membawa banar nah, banyak banar permainan-permainan di sini. Bunda atau abah, nah lah ulun kiau abah lah, biarakan. Ini boleh lah dijelasakan ini permainan apa atau apa. Ulun ini ada nang beberapa pinandu, tapi ada beberapa jua nang kada pinandu. Kayak itu nah, mohon izin. Iya, iya. Jadi ini ada yang dibawanya ada empat permainan lah. Kalau ini belogo aja, logo. Nah, ini logo. Ini dari batok kelapa. Ya, tempurung gitu. Ini orang tempurung belapis. Nah, jadi logo ini ada dua, bentuknya dua. Nah, jadi ini bentuk kelayangan, ini bentuk kelayangan. Kalau yang ini nih kayak amur. Nah, bentuk amur. Nah, kalau hak Kalimantan Selatan lah, Pak, ya, terutama kita di situ tuh yang amur tuh. Kalau ini nih pesisir. Nah, kalau bentuk ini pesisir. Jadi permainan orang-orang di pesisir dulu. Beda lawan ampun kita, ampun kita tuh amur bentuknya. Nah, ini dari niur lah, jadi tempurung. Nah, ini campanya. Campa lah ngarannya. Campa, nah, campa pemukul juga, nah, campa. Ini campanya terbuat dari paring, paring batung. Nah, paring batung. Kuat. Ya, kuat, supaya kuat ya paring batung. Kan paring ini ada macam-macam. Nah, ada paring macam. Jadi nang kuatnya paring batung. Ada, karena apa? Karena antara tempurung ini lawan paring ini kan ada keterkaitannya gitu nah. Ada filosofinya, nah, ada filosofinya. Nah, langsung aja kita jelaskan lah. Oh, iya, filosofinya nang kayak apa? Jadi kenapa tempurung lawan paring ini kada bisa dipisahkan dan pemukulnya nih apa dari paring batung nih lah, paring batung. Jadi orang bahari itu, orang bahari, orang ini handak main. Inggih. Nah, handak main nih. Main. Jadi ujar nang logo nih, oh, patuan tapi handak nyaman lah jar. Ujar nang logo nih, anu, bapandir lawan patuannya handak main nih. Jadi jar patuan ini handak, ya handak kaya ku nyaman. Nah mun pian handak nyaman jar. Tu pian ada di pulau situ jar ada anu, paring batung jar, datangi ha situ jar. Ujar tempurung nih. Jadi datang anu nih, mendatangi si patuan nih. Jadi memberi salam lawan paring nih lah. Jadi ujar paring nih, apa pian ke sini patuan? Aku nih disuruh anu jar, disuruh tempurung jar. Ka wadah ikam nih, baapa jar? Anu jar handak minta anu paring ikam nih nah. Gasan pemukul ikam anu logo nih nah, gasan pemukul logo. Oh, kalau tempurung menyuruh jar paring nah. Anu jar tabang aja jar. Nah, ditabang jar anu nih, paring nih. Diolah pemukul nih, diolah pemukul. Jadi campa. Jadi main aja nih patuannya nih, main. Jadi betakun anu nih tempurungan nih nang logonya nih. Jadi ujar anu, ujar logonya nih, kiapa patuan jar? Nyaman lah jar. Ih, nyaman jar. Ujar nang ujarnya nih. Ih, pian handak nyaman lagi lah jar. Ujar tempurung nih pulang. Babulik pian jar situ jar. Ka pulau anu nih, paring nih. Babulik ai pang patuan. Jadi jar anu jar paring, baapa pulang pian jar patuan jar ka sini jar. Jadi ujar Patuan, jar si Paring nih, jar si anu, jar Patuan nih, aku disuruh pulang ulih anu nih, ulih Tempurung nih, nang kawan ikam nih nah. Baapa pulang jar, ujar Paring nih. Anu jar, handak minta anu tu jar, rabung ikam tu jar. Oh iya kah jar, kalunya Tempurung pian ambil aja jar. Manabang pulang jar. Manu ka apa nih? Ka rabung tadi. Nah, bapandir pulang anu nih, Tempurung nih. Coba pian dihiris-hiris jar. Dirasai nyaman lah jar rabung tu jar. Sambil di jalannya mehiris Patuan nih. Mamakannya nih. Nyaman ai jar. Jar Patuan nih. Pian handak nyaman lagi lah jar, ujar anu, ujar Tempurung. Banyak yang menyuruh Tempurungnya. Jadi ujar Patuan nih, handak nyaman jua. Pian ke rumah kena ya barasih itu jar Tempurungnya nih, bersih aja anu rabungnya nih. Jua pang pian jarang jar. Dijarang ai ulih Patuan nih. Rasai pang pulang nyaman lah. Nyaman jar. Nah, pian handak nyaman lagi lah jar. Ujar Tempurung nih pulang. Jadi, iya jar Patuan handak nyaman. Ambil jar anu, apa nih, santan ulun tu nah, disantan aja. Nah, itu jadi poin, Jadi gangan. Poinnya tuh jadi yang bau apa ngarannya, gangan waluh tadi, gangan belamak. Nah, itu jadi antara Tampurung lawan ini nih memang ini pasangannya. Oh, nah, jodohnya. Deh, dulunya kita orang bahari lah. Kita orang bahari. Jadi apa kesimpulannya tuh yaitu nang gangan belamak tadi. Gangan belamak tuh kan apa, ada rabung kah, nah, itu anunya. Ini filosofi lawan sejarahnya berarti kada cuma melihat ini ada paring, ini ada tempurung gasan belagu, dibayangkan kada kayak itu, tapi memang ada filosofi lawan sejarahnya. Ada. Rami banar mendengar di sana kayak dongeng pakai bahasa Banjar kayak itu tadi dia lah. Ada sejarah. Tadi awang-awang bayarakan, anu, membayangkan, membandingakan kayak, membandingakan, membayangkan tadi tempurung bapandir kayak apa. Jadi ada waktu itu kita mengisahkan lah. Jadi kita jangan betakun. Nah, kalau bahari itu kenapa ini bisa bapandir itu urusan bahari. Bahasanya itu sejarah yang memang perlu kita hargai dan memang bahwasannya han teka Indonesia pulang kula ai. Minta rela minta ridho, ini kita lagi belajaran bahasa Banjar, kula-kula mohon supportnya, dukungannya, dikoreksi-koreksi jua amunnya kami pina tasalah-salah. Han, tadi rami banar lah kita bekisahan nih sejarahnya balogo dari tampurung ini tadi lawan apa tadi? Paring. Paring. Tadi. Iya, jadi sudah menjadi bagian satu kesatuan lawan kisahnya jua, Lydia lah. Dan semuanya ada manfaatnya. Jadi kita itu limbah apapun kita manfaatkan untuk tradisional seperti itu. Wan jua ini ujarnya ulahan dari Abah Suryani langsung lah, Bunda lah. Produksi. Nah, luar biasa pelestari lawan jua penggiatnya langsung, Lydia lah. Amun nang ini nih, ini amun bahasa biasanya tuh katapel, amun kita nih ini ketekan. Ketekan lah amun bahasa Banjarnya, Bunda lah. Nah, amunnya filosofi atau sejarahnya tuh pang, Bunda, nang kayak apa nih gasan ketekan nih, Bunda? Nah, ini ada nilai-nilai dalam permainan rakyatnya jua. Nah, kalau ketekannya lah, ini apa, di kampung lah, di kampung. Itu kan gasan alat mengetek. Mengetek, mencari burung. Nah, mencari burung. Lawan mengetek buah urang. Ampun urang ada bahari diketek buah-buah urang tuh lawan, aduh, apa deh. Karena bahari tuh jadi dulu kan batu nih. Nah, mencari batu tuh kan ngalih nih. Kalau dulunya tuh, kecuali urang nang rumah sugih hanyar bisi batu tuh. Jadi mahadang apa ngarannya, urang guringan kah ampun rumah nih, hanyar kita maambili batu kerikil nang di muka rumah urang tuh, bilanya ada kena urangnya pina buka lawang, bukahan, bukahan. Maambili batu-batu urang nih anunya. Gasan pelurunya ini nah. Dan memang ini apa, ketapel ini memang manfaatnya, kalau yang dimanfaatkan memang bermanfaat untuk burung lah, untuk apa. Kalau dulu tuh kan peralatan kan kada ada yang kayak ini canggih apa semacam. Dulu jadi yang dipakai itu tradisional lah yang dipakainya, ya, tradisionalnya. Filosofinya tuh tadi pang, Abah, kayak apa nih kisahnya nih? Adalah filosofinya. Kalau ini terbuat dari apa jua, Bah? Ini anu, ini kayu ini, ini kayu sawo nih. Ini kayu sawo. Oh, ini yang sawo nih. Ini sawo, ini jambu, jambu apa tuh, jambu bigi, jambu bigi. Nah, ini jambu bigi. Berarti ini pakai kayunya memang kayu-kayu nang khusus kaya itu kah, Abah? Memang kuat. Atau memang, oh. Memang harus yang jarang apa, kada jabuk tu nah. Kada jabuk langsung. Ini sudah berapa tahun nih nah? Ini sudah berapa tahun? Sudah cakang kayu ini. Tahan lawas jua lah, Abah. Ya, tahan. Supaya nahap banar tinggi. Ini nahap banar jadi kaya itu. Lawan kan apa, bagus sudah. Ini tampilannya. Nah, Lydia, mun kita handak tahu jua filosofi di balik dari ketekan ini, hadangi buhan pian jangan kamana-mana dulu lah. Ini ada nang handak lewat dulu satumatan. Tetap lawan kami di program Habar Banua TVRI Kalimantan Selatan. Jangan supan bebahasa Banjar. Nah, kula-kula Habar Banua sabarataan masih mangawani kami sabarataan di program Habar Banua TVRI Kalimantan Selatan, nang mana kita sudah banyak banar, Lydia lah, membahas mengenai permainan tradisional. Tadi sudah dapat filosofi wan maknanya jua dari bagasing, balogo, wan jua ada katekan jua lah, Lydia lah. Kita handak balanjut pulang mungkin karena sidin badua ini adalah pendiri dari yayasan jua. Ini salah satu yayasan Bina Banua Pendamai lah, kampung tradisional, permainan tradisional nang ada di banua kita lah. Bujur banar. Nah, ini Bunda, Abah, ulun handak betakun, han, betakun pulang, banyak banar betakunan. Nah, tadi pian-pian ini sebelumnya diucapkan terima kasih banyak bahasanya karena dengan umur yang sudah kada anum lagi, iya, nang pasti bujur. Banyak banar urusan-urusan yang dipikir pasti lebih penting gasan diprioritasakan, iya. Tetapi pian-pian ini masih sukarela, bahasanya masih mau memberikan sumbangsih waktu, tenaga, pikiran gasan melestariakan permainan tradisional khususnya di tanah, bujur banar, di banua kita. Nah, ayah, anu, Abah, Bunda, ulun handak betakun, kira-kira menurut pandangan pian-pian sekalian ini, kan wahini banyak banar nih era globalisasi, budaya luar tuh bemasukan kaya itu tuh. Nah, hitungannya apalagi permainan tradisional ini kan saingannya tuh game, apalagi game di HP tuh ini kan rami-rami banar. Gadget-gadget. Inggih, nah menurut pian-pian sekalian ini kaya apa, apa namanya, permainan tradisional ini apakah sudah bujur-bujur mulai hilang dan hitungannya peminatnya sangat kurang atau kaya apa tuh menurut pandangan buhan pian nih, Wak, kaini? Ya, alhamdulillah ya, kami punya satu yayasan, yaitu namanya Yayasan Bina Banua Pendamai, yang kegiatan utamanya adalah sebagai melestarikan permainan tradisional. Jadi kalau kita katakan itu hilang, tidak. Jadi kenapa mereka memegang jat-jat? Karena itulah yang mereka lihat. Jadi itu kami berdua lah, berdua laki bini tapanggil aja, orang Banjar tuh tapanggil gasan untuk melestarikan. Jadi kami ada satu, diam di satu gang kecil, di mana itu ada rumah di tengah kota, yang satu gang kampung yang padat penduduk dan anaknya banyak. Inggih. Bermain itu kan, apa namanya, hak anak. Inggih. Nah, di sanalah kami terpanggil, di mana itu kan gang sempit ya. Ketika bermain seringkali terjadi apa nama, kayak bermain kodok-kodokan, plak, kena muka orang lewat. Jadi abahnya nih, abah tuh, ayo bermain wadahku aja jar. Nah, akhirnya karena melihat potensi anak-anak yang banyak, abah nih kan istilahnya ketuju kan bahari beulah tuh nah. Beulah, karena kalau beulah kayak logo nih kan supaya bagus, itu supaya, wow, sidin suka banar maka itu. Diulahakan sidin badakuan, bedaku, itu semuanya dari limbah. Jadi kenapa kami memilih permainan tradisional? Tradisional tidak mahal. Apa yang kita lihat itu yang bisa kita jadikan jadi permainan tradisional. Macam-macam, padahal ada limbah, apa namanya, kemarin pohon ketapang, diulah dakuan lawan sidin. Habis itu, habis yang 17-an tuh banyak kalau paring, diulah sidin ini. Nah, di itu ada jua orang mamarut nyiur, diulah sidin logo. Nah, jadi beberapa permainan itu selain permainan yang ada media, apapun yang ada di sekitar kita bisa ulah. Nah, kayak bermain balewang. Inggih. Nah, kalau balewang itu ada kisahnya, banyak kisahnya nah kayak itu. Jadi kisahnya orang abah nih bahari kan katuju penenan, karena kakanakan tuh identik apa aja orang bahini identik ya katuju penenan, malah menawar-nawar. Inggih. Jadi ketika sudah bermainan berataan lah di lapangan itu, disuruh mandian kuitan, disuruh mandian kuitan. Jadi masih menawar. Jadi bahannya bekodek belawang, biasanya di pinggir-pinggir, dulu kan sungai, ya sungai itu asli loh. Apa artinya itu permainan tradisional bujur-bujur urang Banjar. Karena Banjar kan istilahnya hibak lawan sungai, hibak jar. Dikelilingi oleh sungai. Nah, di situ ada satu pohon namanya pohon apa, Kak? Itu tapir. Nah, buah tapir. Nah, di situ nah kayak apa anak-anak urang Banjar tuh kuat-kuat, ya, akrab dengan alam. Melihat ada ular belilingkuran bahari, ambilnya ular tuh dibuangnya. Nah, sakalinya di situ ada anu, ada apa, buah tapir. Diambil bijinya. Orang sih buah pil jar, orang dia mau ditapir kah. Nah, diambilnya tuh diulahnya penenan. Mainan pulang punya kedapnya becaburan ke banyu. Mah becaburan ke banyu pulang. Oh, belum berlomba sampai ke hutan ini. Mah itu artinya inya handak mandi pun tetap bermain kakanakan nih. Nah, becari belum-belum berabut mana gugur, buah nang gugur tuh di pinggir sungai tadi. Lalu bermain balewang tuh. Bahambinan. Nah, kemarin empat kalau belalawang bahambinan itu nah. Bahambinan, oh, bahambinan itu balewang, balewang. Jadi ada target sana tuh. Nah, karena ini di anunya sana menang tapir tadi, ini kayak ulin. Gitu, kada ingat bawa tadi lah alatnya itu. Nah, tak gitu loh. Jadi amun sekilan ada undas, ada undasnya. Ada undasnya. Amun inya kada sampai sekilan, nya anu apa nggak disuruh mahambin sampai aduh kok bahari sampai menyeberang sungai halus. Nah, kuatnya orang bahari itu behujan bepanas kada apa-apa. Kada apa-apa benar. Jadi belewang tuh bila sore itu kan kanakan ini kan disuruh bulikan mandian tuh. Mandian, mandian. Jadi bulikan tuh baliungnya, balewang tuh baliung. Baliung. Jadi balewang mandi ya, baliung mandi. Jadinya sebelumnya dikiau itu mandian dulunya. Nah, ya nang apa digalai orang belewang mandi itu jadinya beliung. Masih anak mandi itu beliung dulunya dulu. Ya lo mainnya. Mainan. Mas tuh hanya mandian. Oh, baliung disuruh bulik tapinya Nah, disuruh baliung. Baliung. Nah, iya. Itu kalunya dulu tuh lah zaman kita itu malah fisik kekuatan kita ya, anu kuat. Kita memang harus kuat itu. Jadi kita melihat kekanakan ini yang main belewang tuh kita, oh, kita perhatikan kayak ini, kayak ini jauh jauh beda lawan kita zaman kita dulu tuh. Oh, ini juga. Nah, jauh. Memang itu anu, Mehambin seberang sungai yang sungai kecil tuh bisa anak-anak dulu. Anunya itu kekuatan itu. Jadilah umpamanya nih ada pagar nih atau sungai. Kita timbai undasnya seberang sungai itu nah. Inya minta kah aja kita lah. Jadi ujarnya kada, kita timbai pulang nang sebut undas sebutingan nih. Betamunya nih dua, betamu dua. Jadi mau kada mau nih handak nyeberang sungai kah atau ngeliling jauh sana kah mahambin kita nih nah. Jadinya handak usah handak nyeberang sungai basah tuh pang. Jadi kalau itu olahraganya lah lawan kekuatan nilai kekuatan ya, itu luar biasa, luar biasa anunya tuh. Tapi wahini kanakan kita ajari gitu tuh jauh jauh. Perbandingan. Kekuatan kekuatannya. Tapi di kita tetap kita latih gitu nah. Tapi kami ketika kami diberikan kepercayaan untuk expo, itu yang paling lambat, yang paling susah menutup stand itu justru kami yang permainan tradisional. Nah, itu menunjukkan anak-anak tuh memang suka ketika mereka kenal, mereka suka. Tiap kali itu kami jam kadang-kadang kemarin di Banjarmasin atau di mana, di Banjarbaru, kami di mana, bahkan di Hulu Sungai Selatan itu susah untuk menutup. Keramian. Keramian. Artinya suka, bukannya karena ada jajan ya itulah di banyak kan nih ya, no, besar-besaran ya. Di terutama kota Banjarmasin lah. Anak-anak nih maunya bermain, mau bermain tuh bermain. Cuma atau yang terkaitnya, yang terkait tuh alat kadada. Iya, itu. Coba tidak ada di pasaran. Yang terkait tuh menyediakan alat, atau di kampung ini sediakan alat, atau di kantor ini sediakan alat, atau, itu pasti main. Karena peralatannya kadada. Nah, itu anunya peralatan. Berarti itu adalah salah satu faktor kula-kula lah kenapa jadi permainan tradisional ini semakin kurang peminatnya tuh tadi karena ada keterbatasan alatnya tuh tadi kayak itu tuh. Nah, sedangkan kayak kakanakan nih inya belum pernah melihat handak maulah pun kayak apa. Lawan kayak kuitan nih munnya bahari memang yang membudayakan permainan tradisional tuh kayak kuitan nang mauluakan gitu lah. Kayak bedaku bahari kan bulan puasa. Bujur. Ya kayak contohnya kayak pian-pian ini nang nang di komplek. Berarti di komplek tuh masih rami kekanakan nang bemainan kaya itu lah. Siang malam. Luar biasa, siang malam. Siang malam. Oh, berarti mun ibaratkan ulun lawan Azizah handak jua bemainan, kawa bekunjang. Iya, kawa bekunjangan ke rumah kami. Alhamdulillahnya permainan tradisional ini terus hidup lah di Yayasan Banua Bina Pendamai ini, Lydia lah. Wan jua jadinya kekanakan tuh dibari ruang, dibari wadah kaya itu nah di kampung sidin ini untuk semuanya tuh bisa mencoba, Bunda lah. Di sana jua. Nah, mun boleh tahu ada berapa macam permainan tradisional atau permainan rakyat nang ada di Kampung Pendamai ini, Bunda? Sekitar 26 permainan. 26 permainan. Jadi ini kada setengahnya lagi. Kalau ini kan yang permainan tradisional mengandung unsur olahraga itu ada di Kormi. Kalau ini kan ada di KPT. Jadi permainan tradisional itu ya khususnya untuk Kalimantan Selatan, Banua itu kami tetap pertahankan banyak. Kayak catur kepala haruan, basisit, ya tadi balewang, main kodok-kodokan. Bahkan apa pun yang ada di sekitar kita itu bisa jadi permainan. Kalau limbah umpamanya, limbah itu, limbah botol, bisa kita bikin permainan tradisional, tak, tak, tak. Jadi apa pun bisa kita kreatif. Betutukupan. Jadi itu menjadi kesatuan mereka, saling mengisi gitu. Seperti itu. Wah, luar biasa, Lydia, ada 26. Nah, apa aja tadi ngarannya, Bunda, han, ulun kada Nang kaya pinanya kita kada sabarataan kita suara. Beburungan. Beburungan tuh termasuk tradisional. Beburungan, basisit, apa itu? Basisit, bekujur ya, bekujur. Itu di luar yang tadi, kemudian termasuk badakuan. Badakuan tuh ada empat loh, ada yang kita kenal kan baru dua aja. Ada khusus empat. Ada empat. Itu nanti kenanya kita kenalkan lawan masyarakat lah. Kalau kita diberi kesempatan, umpamanya kita diundang itu, kita akan beri kesempatan untuk apa, mengenalkan lawan kakanakan berataan. Khususnya kakanakan. Kakanakan. Dan kakanakan ternyata ketuju. Iya. Amalnya jadi suruh mamanya bulik menawar, apalagi main gasing. Kasih bulikan karena dulu mah sampai tahu sampai jam 11. Nah, jadi kada kawa nyalahkan kakanakan inya. Karena itu alat ada. Alat. Karena alat ada. Coba di daerah umpamanya Banjarmasin Barat apa disediakan alat, itu anak-anak kan pasti main, pasti main. Sumpitan sih maulah seorang jua. Sumpitan, kemudian apa lagi? Kayak lari balok. Lari balok. Nah, lari balok tadi jadi filosofinya bahari nah betiti kalau basah kalau kita banyak filosofi yang kita ceritakan. Banyak banar lah, Lydia. Amun kita bekisah mungkin sampai malam kada habis. Sampai malam kada habis, dasar bujur. Waktunya, iya, tapi mun kula-kula berbanua nih penasaran lawan 26 permainan atau handak mencobai, bolehkah bailang ke Yayasan Bina Banua Pendamai ini, Bunda? Siap. Ya, alhamdulillah, kakanakan TK, anu, TK mana-mana sampai dari Banjarbaru dan alat ini sudah ke Aceh. Orang Aceh ketika lihat, rupanya lihat-lihat, apa, di medsos, pengen kontak kami untuk bisa dikirim alat-alat tradisional. Luar biasa sekali, sampai keluar sudah sekalian permainan tradisional kita. Berarti anak-anak nang ada di Kampung Pendamai ini rancak dikirim keluar jua lah, Bunda, untuk mewakili dari Kalimantan Selatan ini. Ya, alhamdulillah. Tiap tahun. Tiap tahun lah. Oh, tiap tahun itu. Dan kalau ada kejuaraan tradisional mendominasi kejuaraan. Karena emang sudah inya kesehariannya pemainannya pun pakai ngitu. Nah, itu, emang sudah itu, inya sudah mahir. Bujur, sudah mahir. Kicik-kicik sudah lah. Kalau lari balok itu pecah rekor. Dua bolak-balik 15 meter tuh sekitar 2, nggak sampai 20 detik. Pecah rekor. Paling ditakuti Kalsel. Wah, mantap banar. Luar biasa, Kalimantan Selatan. Inggih. Bimbingan dari Bunda Nursiada Abah Suryani. Siang malam itu aja. Bahasanya apresiasi banar hitungannya peran dan bahasanya sumbangsi tenaga pikiran dari sidin-sidin ini emang gasan melestariakan budaya Banjar khususnya 26 permainan yang kami jujur ulun tuh tahu kada sampai nang 10, ulun kira nang kaitu-kaitu aja, sekalinya banyak sampai 26. Kita bisa mengeksplor lah, sekalinya banyak banar permainan yang kawa kita tamui, apalagi di Yayasan Bina Banua Pandamai ini. Ya, untuk tradisional ya, olahraga tradisional ada sembilan tuh udah kami memang bina di situ, sembilan tradisional. Tapi ketika mereka punya bakat, kita serahkan ke inorganya masing-masing. Kayak apa namanya, kayak itu terompah panjang. Terompah panjang itu atau bakiak bahasa kita lah. Kayak egrang, itu egrang itu kan bahasa kita batungkau. Oh, inggih. Nah, batungkau. Jadi sembilan permainan ini termasuk tarik tambang ada pembinaan kita, tapi tingkat anak-anak, bukan orang tua, tingkat anak-anak kita bina. Bunda, Abah, ulun handak betakun, mungkin dari seberataan permainan tradisional ada di Banjar ini, mungkin filosofi atau budaya apa garang yang terbentuk bahasanya dari kebiasaan-kebiasaan permainan Banjar ini? Apakah ada kaitannya lawan kebiasaan hidup urang Banjar atau kaya apa nih? Bujur banar. Jadi contoh itu sekarang namanya lari balok nih, di Indonesia kan lari balok. Nah, itu dulu kan kita ini kan tanahnya rawa dan pasang dalam. Ketika basah itu ada kayu lah empat buah, dulu kan tidak ada sendal, kada ada sandalnya kan. Nah, jadi balok empat itu istilahnya balok kan bahasa Indonesia balok, kalau kita bahasa Banjar kayu lah. Lanting. Kayu, nah. Kalau dulu kan sembarang aja ada, kayu apa aja gitu, ada gitu, asal dipakai. Kayu ya, empat. Jadi meniti jua urang ke musola supaya batisnya kada rigat. Nah, itu. Nah, sekarang dinamakan untuk dinasionalkan menjadi lari balok. Ada empat. Itu kebetulan ada yang hadir si atletnya di belakang tuh. Oh, ada atletnya. Pegiat, pegiat namanya. Yang berangkat ke, rencana diberangkatkan ke Itu akan berangkat Pornas, insya Allah. Insya Allah. Kita doakan semoga nanti pulang membawa kebanggaan Banua Kalimantan Selatan jua lah. Yang kami bina rata-rata anak-anak yang umur sekitar 3 tahun, 3 tahun. Sampai SMP, SMA. Tuh, jadi SMA-nya dominasi jua juara tradisional. Terus bertambah terus Bunda lah untuk dibina kaya itu nah di yayasan ini. Punya prestasi dan masuk sekolah pun lewat prestasi. Nah, ujarnya pian sudah dapat banyak penghargaan jua Bunda lah. Ada penghargaan apa aja Bunda mungkin yang pian dapat mungkin dari Ya, kalau dari tingkat kota, Bapak ini dapat maestro permainan tradisional, kemudian tokoh budayawan juga di provinsi. Yang tertinggi adalah Anugerah Kebudayaan RI. Anugerah Peti Mas Lasetan Garuda Indonesia dari pemerintah RI. Untuk permainan tradisional mungkin satu-satunya di Indonesia ada penghargaan Bapak. Untuk permainan tradisional. Untuk pelestari. Anugerah Kebudayaan. Peti Mas ya. Masya Allah. Luar biasa Lydia. Ini adalah dari niat handak melestariakan, alhasil itu pang kita munnya menanam sesuatu pasti kita menuai jua. Nah, sidin ini menanam kebaikan, kebaikan jua yang sidin dapat. Yang bubulik ke sidin jua. Nah, dan itu kami laksanakan makanya secara mandiri gitu. Nah, tampil mandiri karena kesadaran untuk memang dari nol membangun Bunda lah dan jua Abah lah. Luar biasa sekali. Nah, kula-kula Habar Banua, ini pang tugas kita sabarataan sudah ada di sinilah nang kawa membina kita. Jadi ini pang kita nang kawa melanjutakan, melestariakan permainan-permainan tradisional nang ada di Banua Kalimantan Selatan. Kada terasa kita sudah di menit-menit terakhir mengawani buhan pian, mungkin ada harapan atau yang ingin disampaikan dari Bunda dan Abah jua untuk kula-kula Habar Banua. Iya. Boleh disampaikan Bunda. Makasih sayang. Harapan kami tentunya ya sebagai pelestari lah, karena beberapa penghargaan sudah kami dapat, itu yang dari pemerintah juga dari pihak swasta juga ada beberapa yang dapat dapatkan penghargaan ini. Kami mengharapkan mungkin ada kader, jadi artinya tentunya kami mohon dukungan, terutama dukungan pemerintah terkait dengan permainan tradisional ini. Bisa lah umpamanya di, kan ada Jumat ya, hari Jumat itu bisa ada alat mungkin di apa namanya, di instansi itu atau sekolah-sekolah. Kalau sekolah-sekolah sudah jalan. Kalau kota Banjarmasin, Banjarbaru sudah jalan ya, Mbak. Di sana kami sosialisasi sampai ke Banjarbaru. Nah, itu bisa. Jadi kami siap datang untuk melestarikan. Kuncinya adalah kami bukan profit, tapi social oriented yang untuk usaha nih bukan profit. Jadi istilahnya jar orang Banjar tuh Papadaan. Anu, Pangalihnya. Mengganti pangalih. Nah, itu jadi kada maambil, maaf, kada maambil untung apa, ada kebahagiaan tidak ternilai di hati kami ketika bisa apa, olahraga tradisional bisa ada kader-kadernya lagi selain kami berdua gitu ya. Apa namanya, senang gitu. Artinya memang senang Bunda lah. Bahagia seperti melihat tidak, karena banyak nilai dan edukasi yang kita dapat di sini. Nilai kebersamaan, mencapai strategi, bahkan kami untuk pelatihan leadership untuk di ULM itu kami selalu diundang dengan mempraktekkan di Balongko. Permainan-permainan tradisional. Karena di sini kalau offline, online itu kan satu, kita kan kalau offline, permain offline itu minimal dua orang. Jadi ada komunikasi babalik sini dan outcome yang kita dapat itulah, yang hasil kita dapat itu adalah kita pertama percaya diri dulu. Itu modal pertama. Modal percaya diri. Kemudianlah selanjutnya itu adalah banyak nilai lagi kita dapat edukasinya, itu adalah kebersamaan, rasa empati, kemudian kompetitif. Artinya kompetitif siap bersaing di era global selanjutnya. Ya, itu kami harapkan itu mungkin pihak lembaga swasta maupun pemerintah bisa mendukung kegiatan permainan tradisional yang banyak sekali mengandung edukasi. Adanya sinergi, nilainya, kolaborasi dan dukungan. Betul, itulah Bunda. Seperti itu dukungannya. Nah, untuk Abah mungkin harapannya Abah apa nih Abah? Sedikit Abah, mungkin yang harus disampaikan. Harapan mudah-mudahan untuk permainan tradisional yang terkait itu bisa menjadi apa, dia ada lapangan terbuka dan sediakan alat. Jadi anak-anak bisa bermain karena memang anak-anak memang hendak bermain tapi alat kadada. Nah, itu yang susah. Jadi mohon pada pemerintah seperti yang terkait kalau ada lapangan yang memang ada anak-anak kanakannya lah, ada anak-anakannya, tolong peralatan disediakan. Ay, luar biasa sekali. Mudahan bubuhan pian badua ni sehat tarus supaya kawa tarus membimbing kami-kami nang anum ini nah lah, supaya kawa tarus jua kita melestariakan permainan tradisional banua kita. Dan harapannya kada terputus lawan sidin-sidin ini aja, kembali tadi ada kadernya, itu tadi nang menerusakan. Nah, kula-kula berataan nang kaya rancak, nang kaya rajin tuh jua lah, di mana ada pertemuan pasti ada perpisahan. Nang di mana ada awal pasti ada akhir han. Kula-kula pasti banyak mungkin yang handak kula-kula tetakuni, bisa bekunjang langsung ke Yayasan Bunda lawan Abah kula-kula lah. Nah, cari aja infonya tuh banyak banar. Kampung Pendamai itu tadi. Nah, nggih. Kula-kula berataan tadi kita sudah menyaksiakan pelajaran-pelajaran filosofi nang banyak lawan harapan sidin jua nih khususnya tentang permainan tradisional nang ada di banua kita Kalimantan Selatan. Han, kula-kula kita sudah sampai di penghujung acara. Kami mengucapkan terima kasih banyak kula-kula lah sudah apa namanya, mendukung program Habar Banua, bahasanya mengomen-ngomen seberataan. Jangan kada ingat tonton program Habar Banua lah saban hari Minggu, hari Ahad lah bahasa Banjarnya. Itu setiap jam 5 sore bisa kula-kula tonton jua selain di TV, di Instagram bisa jua, di YouTube live streaming jua kula-kula lah. Intinya kami mohon izin pamit beundur diri. Terima kasih sekali lagi Bunda dan jua Abah. Kita batamuan pulang di Habar Banua Ahad selanjutnya. Bujur. Ini buhan pian barataan, jangan supan Babahasa Banjar.